Mandi baliau di batang aia tu. Dibaco doa mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, ai sidang dewa. Assalamualaikum, ai sidang di aia. Mailaklah engkau aku ka mandi, mandi aras, mandi kursi, mandi luah, mandi dakalam, mandi nyawa sarato tubuah. Nan partamo, sehat batang tubuah aku. Nan kaduo, tarang ati aku. Nan katigo, tunduak sagalo mukhaluak kapado aku. Nan kaampek, kasih sayang sagalo manusia kapado aku. Nan kalimo, aku mandi aia Nur Allah, aku mandi aia Nur Muhammad. Elang gumelang cahayo batang tubuah aku. Cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo Bagindo Rasulullah. Perbuatan jin setan kumbali kapado jin setan. Perbuatan anak sidang manusia kumbali kapado anak sidang manusia. Perbuatan si antu rayo pulang kapado si antu rayo. Aku ditinggam indak talok, digayuang indak sampai, dituju indak mangkuih. Barakaik kalimah la ilaha illallah. Pui, mancilam aia. Ha. Tu pusako tu mah. Epek lah, Mak. Itu doa pusako buya awak tu, Bu. Apo lah tu? Mandi awak. Ndak, nan kan ndak talok piluru, Mak, tak tarang. Ya Maulana, ya Habib, ya Maulana, ya Habib. Itulah iyo nyo bana, oleh sifat lah iyo nyo, karena iyo di luar, oleh bukanlah iyo di dalam. Urang nan berang, ado pulo nan sayang, pulangnyo parasian, nyo sangko pamaliang badan. Jatuah dapek dikanduang baciciran, baru diutan lah di ateh awan. Ada mula di mana, aku limah lah dari iyo nyo Tuhan. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Jadi, ibu bapak-bapak lai tarimo, nan ameh ko Tuan Karajo lah ambo tarimo. Cuman ameh ko ambo tinggaan, ambo akan baliak ka Madinah. Pagunoanlah ameh ko, wahai Tuan Karajo, agiahan kabake masyarakat miskin. Kemudian, kok ado urang bansaik di Mesir ko nan rindu ka Tanah Suci, inyo pai ingin naiak haji ka Makkah, nyo bansaik. Ah, mangko agiahlah ameh ko ka inyo. Kemudian, kok ado urang-urang timur nanti pai balajar ka Mesir ko, tolong santuni Tuan Karajo jo ameh nan tingga ko. Akulah ulama nan indak ingin dunia, Bu. Satinggi tagak ameh diagiah dek karajo, tulak. Tinggaan tu bansaik. Kok ado masyarakat Mesir ko nan rindu ka Makkah, ndak ado pitih, ha, agiah ameh ko ka inyo. Kok ado urang timur nan balajar ka Mesir, muliakan jo ameh ko. Ako nyo tandonyo ulama, wali Allah, wapak dunia ndak katuju dinyo. Ko tu wali awak? Ha. Makaruang, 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 makaruang lah. Karuang lai. Namonyo jo karuang namonyo. Amin ni tagak tu karuang namonyo. Ha, kalau baliau tu mah. Akolah carito Angku Syekh Abdul Rauf. Akhirnyo ibu bapak-bapak tinggalah Amir di negeri Mesir, inyo mintak izin ka Tuan Rajo. Tuan Rajo, kini ambo mangucapkan ribuan tarimo kasih ka masyarakat Mesir. Ambo nan sabananyo kamari, wahai Rajo, para alim ulama, ambo dalam ujian nan sabananyo. Ambo diuji dek buya ambo. Ambo disuruah dek buya ambo Syekh Ahmad Kusasi batarak di Ulu Sungai Nil. Jadi, alhamdulillah, lah sampai tahunnyo, lah barakhir ujian ambo. Nan kini ambo mangucapkan ribuan tarimo kasih ka masyarakat Mesir. Ambo ka baliak ka Madinah. Doaan ambo, salamaik tibo di Madinah, basuo ambo jo guru ambo, kok alun tamaik kaji, mungkin ambo ka mangaji baliak. Ha, tamanuanglah masyarakat Mesir. Wak yoi. Ujian guru nyo kamari ko, yo. Itu apo mangaleh manginyo. Aku tambah mah. Tamanuang masyarakat. Ampek tahun diuji di guru, batarak di dalam guo, mak. Ah, sia lo lah manusia ni, Bu. Ah, kalau Angku Syekh Burhanuddin, Bu, bara lamonyo batarak di Gunuang Sarawak? 40 arinyo. Siang malam tu, di Gunuang Sarawak, Bu. Jadi, nan bia kiramaik ko tetap nyo mamutuih kaji dengan bersemedi. Ah, jadi, tibo di Madinah. Ah, dah tibo Madinah tu lah duduak di guru. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, deh. Syekh Abdul Rauf, alhamdulillah lah pulang angkau, lah baliak dari ujian." "Alhamdulillah, Buya. Salamaik ambo dalam ujian. Mungkin barakaik doa Buya." "Iyo, wahai Syekh Abdul Rauf. Nan kini angkau lah tuntas mangaji. Lah tamaik kaji ma namo, eh. Lahia batin dunia akhirat ambo lah ikhlas, wahai Syekh Abdul Rauf. Kini angkau lah ambo izinkan untuk maninggakan negeri Madinah, Islamkanlah urang Timur lai. Cuman, wahai Syekh Abdul Rauf, nanti setelah angkau maaja di kampuang angkau, di daerah timur, ado urang akan datang balimo urang manuntuik kaji ka angkau." Ah, tu kato di Madinah tu, Mak. Ado urang balimo akan datang manuntuik kaji dari ranah Minang. Nyo balimo, salah sorang nan balimo tu tengkak kakinyo sabalah. Nan tengkak tu, wahai Syekh Abdul Rauf, setelah nyo mangaji jo angkau, lah sukses nyo mangaji, lah dapek kaji dan pangajian, lahia batin dunia akhirat, mangko lakeklah gala ka inyo, yaitunyo Syekh Burhanuddin. Ha, bara lo kasantian guru awak ko, Mak. Baruonyo, ha, nengkak-nengkak je lah tu. Ha, ruponyo mak nan Syekh Ahmad Kusasi lah ado tibo raso ka inyo dari Allah. Nyo sampaian ka anak muridnyo Syekh Abdul Rauf, akan datang kepada angkau nanti pada suatu hari, urang balimo pai manuntuik kaji, tengkak kaki sabalah. Nan tengkak tu kok lah sukses nyo mangaji, agiahan gala ka inyo Syekh Burhanuddin. Nah, ko nan buya-buya awak ko, Mak. Abah ndak ka manjadi kubuanyo awak dah. Takah tu kemuliaan Allah berikan ka inyo. Di awak antah pilo ka dapeknyo tu. Yo, Bu. Ngaji maleh. Bakantuak ka banyak. Kajo banyak lo, alah. Ya, ngajinyo matak. Wah, lai. Bisa lah kiramaik kito tu. Kiramaik sai nak. Yo, Bu. Ha? Alah, alah. Jadi, ibu bapak-bapak, kito baliak lo, baliak kapado Angku Syekh Burhanuddin nan kawan balimo ko tadi. Ah, tu lah bangkek. Tapi carito, tibo lah di Aceh. Tibo di Aceh, mak, lansuang ka pasantren. Ruponyo mamak jo apak-apak, setelah tibo di pasanten, diimbauan dek urang, "Buya, Buya, Buya, ado urang dari Minangkabau balimo." "Balimo?" "Yo." Caliak dek Buya. Nampak mamak bajalan urang balimo, surang ka nengkak. Limo ko. Takana dek sudah ko. Wah, ko nan pasan Buya den dulu, yo. Kan datang urang dari Minang balimo, tengkak kaki sabalah. Kunyo, nan tengkak. Iyo dah. Kiro makiro, eh. Jadi, mamak jo apak-apak, ako nan dipasankan guru. Tapi lah mati tu. Tak ka baco tu doh, paham mah. Antah pilo tahunnyo beko ka dapek gala, antahlah. Jadi, ni urang balimo ko mah lansuang ka pasantren, nan barampek ko ibu apanyo lah pusu ngaji ka dapek Buya tu. Ah, mulai ka surau ko, ah. Tu, ah, ngaji nan tu. Nak urang ko. Ah, Arab, Cina, India, Eropa, urang ngaji bah, urang gadang mah nyo tu. Ah, nan balimo ko mah, nan barampek ko lansuang duduak ka muko baliau ko. Ngaji. Harok ngaji mah. Lobo. Nan pono ko ndak nyo duduak di tompa tu nah. Aneh lo, eh. Ako lah mamak urang kiramaik nan ati. Ha, nyo duduak tompa. Diimbau dek Buya, "Hei, pono! Ima duduak tu, lekek tompa tu kan? Ko duduak, ha?" "Yalah, Buya, awak siko salah. Awak cacat, kaki sakik." "Ha, yalah, Buya, awak siko." Doa tu, doa tu, nan nganga jauah lah. Ah, nan baampek ko lah pusu ngaji ko. Sagalo macam lah dikaji ko. Ah, nan pono ko ndak ado ngaji deh. Ah, kalau inyo mah di Banda Aceh tu, nan guru agak, nan urang Ungku Sirauhnyo. Ha, ayo. Nabi-nabi parak. Ado ko kariang tabiak ikan, ha, tolong masuakan. Masak padi Buya, nyo bi. Sagalo macam karajo, sagalo ko lah, pono ko nan bakarajo. Kaki nan tengkak nyo taguah kuaik. Mangkua kancang. Wah, nyo bi salasai sudah deh. Kan, tapi ringan tangan mah. Sainggonyo nan pono ko bukan sakadar manolong ka sawah jo ka ladang, bukannyo bagalo itiak, malahan Umi indak pernah manuka ka balai lai. Tibo di balai, "Mi, iyo pono, bialah awak manuka ka balai Balamanjang." Eh, jan lai pono, kaki ang tengkak. Nah, doh. Jadi, nan pono ko lah pai manuka ka balai mah. Pambali lado lah, pambali sagalo macam lah, di balai mah namo, eh. Nah, Umi ado lai lah, Umi lah manuang rumah lai. Ha, jadi, ko lah karajo pono ko ibu apak salamonyo manuntuik kaji di Banda Aceh. Anak balimo ko lah bakisah ngaji ko. APK lah, nahu, saraf, mantiak, duski, hikam, tafasir Jalalain, alah macam kaji dah. Nan pono lah dengan kaji dah. Mano nolong Buya mangkaji. Cuman baa mamak jo apak-apak, Allah memberikan ilmu kepada orang yang dikehendaki. Sacaro syariat ibu apak ndak ka mungkin nyo putuih kaji dah. Tapi kalau Allah yang bakahandak, mamak jo apak-apak, dinyo putuih sagalo rundiangan. Ujian demi ujian yang nyo lewati. Pada satu hari, mak, lah mulailah Syekh Abdul Qadir mauji anak murid. Sayang lah mulai tatuntuang, kasiah lah mulai tadorong, anak murid diuji lai. Tacampak palapa kok Buya ko ka tabiak ikan. Oh, tabiak, oh, batui nan murid ni, ciek tabiak. Oh, mau niang mapuang dah teh. Ah, nak tamakan ni lah, buat ya. Ah, jadi nan Buya ko nyo pokok, mak. Ah, rokok daun nanau. Ah, tacampak palapa koknyo ka dalam tabiak tu. Ah, diimbau dek murid tu. "Oi, Wang! Buya, tolong je lah. Palapa kok Buya tu, ha." Ha, di nan kawan-kawan ko tatunjai kayu. Tibo je lah tatunjai, yo. Icik ni, yo, main. Tatunjai. Lah abih nan murid sadonyo, mamak jo apak-apak, tingga pono lai. "Pono! Yo, Buya. Tolong Buya je, ha." Mangabuik lai tu. Ningkak ko lai. "Au, Buya." Tu mah pono. Palapa kok Buya tu, ha. Kawan-kawan ang ai tu tunjai. Tolong je lah. Nan pono ko nak nyo tunja, Mak. Mambuel kueh lah, Mak. Ah, takah tu banyaknyo mauniang, Mak. Nyo matajuo, mangabuik. Diambiaknyo palapah rokok tu, Mak. Bia ko palapah rokok, bia. Heranlah urang di maso itu, Pak, Bu. Tabek panuah dengan cirik, Mak. Dilompek garang ni. Ndak ado singgah ka bajunyo lah. Ka mano pikia banyak ko? Karamaik panuah ko, ya. Lah, bali karamaik. Maso iyo, Mak, takah tu mauniang banyaknyo, ah. Hanyo ambo alangnyo ndak singgah ka bajunyo, sene Allah je lah, Mak. Ah, tu lah tapikia urang banyak tu. Ah, tu lah sudah. Ciek. Ah, tu nan lamo sudah tu, Mak. Buya ko muji dio calai. Ado urang di baliak batang aia, Mak, nyo pengen mandoa salamat. Iyo, Bandok. Ya. Yo, Pak. Awak banazar, sagalo anak pasantren jo buya-buyanyo sadonyo awak undang pai makan mandoa jamuan. Awak malatan nazar. Tolong Buya baok sagalo anak murid Buya. Ko sore. Insyaallah, Mak. Ah, jadi nan pono ko, Mak, disuruah lah dek Angku Syekh Abdul Rauf ko pai manuka ka balai. No! Yo. Manuka ko jan lupo ndak. Jadi tak ago manuka ko lah manjang, Mak. Ado urang banyak ko lah pai ka batang aia sadonyo, baliak batang aia jo rakik, Mak. Sabab ko, nan ka dilintasi ko, Mak, muaro buayo gadang-gadang. Ah, jo rakik batang pisang ka sabaliak tu. Pono pulang, manuka dari balai, caliak pondok langang. Eh, kama pakia-pakia banyak ko? Pukul doh. Diantam pambalian balanjo ka Umi, yo. Ma Buyanyo, ah, tu lah pono. Buya pasan tadi. Nyo kalau pulang pono manuka balai ko, turuik Buya ko ka balai tang aia, urang mandoa di ka sore. Iyo tu, Mi, iyo. Mandangan parintah dah kalau mangabuik lai kalau tang aia. Caliak di tapi muaro tu mah rakik lah pindah ka sabaliak. Oh, ayo ni boleh ko, ko. Wak disuruah guru ko manuruik doa. Baka. Nyo barang ni lutuik ko kaki. Dek patuah ka guru, mamak jo papak, guru nan takana manyuruah pai manuruik. Ndak ado carito doh. Oh, kok jo buayo ka mamakan mati nah den siko. Nan pokok den malinteh, ndak jo rakik pisang lah. Bismillah. Bajalannyo mamak di ateh aia tu sampai ka sabaliak. Mato di jalangan, awak lah tibo di baliak muaro. Dicaliak ka balakang. Ah, tibo siko yo. Pai den mandoa. Ah, cangang lo ngku sudah. Eh, Pono! Yo, Buya. Yo, baliak. Tapi rakik lah kami angkuik ka saudara kito pisang. Tu lah, Buya. Awak tadinyo dek Buya nan manyuruah manuruik. Iyo, ndak ado rakik nampak doh salengki ni lah. Api ciang si mato pijak, tibo baliak. Manuang lah pakai banyak. Wah, ko laki ramek ko. Bajalan dah, ayo, ayo nak makan je lah, Pak. Ako lah duo kali nampak kemuliaan yang Allah nampak. Nan lain-lain lah, heran jo. Kalau lah kalabihan puno ko, yo. Ngaji ndak ado lah. Ha. Ndak pamaleh lah, ndak ado. Ha. Mano ngaji nyo lah. Nyo nolong guru mah sajonyo. Ah, tu mamak jo papa lah sasali ujian ciek lai. Ah, ujian lai. Pada satu hari, Buya damam. Ko sadang damam. Badan angek-angek. Ah, tu imbau pono-pono, iyo, Buya. Ah, makanan Minang nan lamak. Ah, makan Minang lai ko. Makan Padang, buah-buahan. Oh, kalau di Padang, Buya, Duian. Duian ko? Oh, duian ko lamak jo dulu yo, Padang ko. Deh, pono. Taragak bana Buya jo duian nah. Cain Buya duian lah ko bak kacarueh. Bayang, Mak, dari Banda Aceh ka manyapuik duian kamari. Ha, sia ka tolong, Mak, eh? Takaku baliau nan Angku Sumuddin Pono ko tadi, ah. Ndak ado, deh. Bia nan manyuruah ko jo ka pai nak pikian ge dah. Pokok nan duian ko diangkuik diagiahan ka guru. Juanyo mamak jo apak-apak, baliau manuruik sajarah nan babaco, lapiak lambak ciek dek angku. Ha. Sap! Di Talawik. Jo lapiak salai bapak dari Banda Aceh ka Minangkabau. Bara gadangnyo ombak di Lautan India, ibu bapak, ditembus sadoalah dek baliau. Ndak baa-baanyo, salamaik tibo di Padang, Pak. Ako luar biasanyo Angku Sri Burhanuddin. Tibo di Padang, eh, duyan, nan takana baa salero guru lapeh ko nyo. Dilimudiak cudian. Malah duyan, ndak lo musim tu. Awak alun ka baliak ka Banda Aceh kalau ado duyan lai. Ko lo, Mak. Ruponyo dek asia mancari duyan, ado duyan, Mak. Ciek tu buahnyo. Tinggi tu. Panyek kaki tengkak. Paka. Ha. Jatuah je lah mayik ko. Di awak lah mulai nampak kemuliaan di Allah, ditunjuk, eh. Tap! Putiah tampok duyan, Mak. Jatuah ka bawah. Satu, Mak, dibawa duyan ka Banda Aceh. Tibo di Aceh, duyan ko diagiahan ka Buya. Buya lah sanang. Buya lah sanang. Muji dah sabananyo, Mak. Ah, baiyo lah ikhlas murid ko jo baria. Alah, salasai ujian. Apo ujian tu? Tigo. Tigo baru. Bara ari ko tuan Allah mana? Kita luar mamak lah. Mulai. Ya, dah palu dah, ambo dah. Paling kurang beko mah, inyo ka pulang sajo, anti lai lah. Itu buya awak ko berkah mah. Ambo tu bulan Sapa, mamak tu alhamdulillah lah. Mungkin mamak sekian tahun baru mangaji jo ambo lah. Dulu tampek-tampek ambo mangaji, bagian Sangka sampai ka Talawi, Bu. Ka bulan Sapa ko ambo mambuka-buka carito buya. Ado taraso ambo berkah ka badan diri ambo. Walaupun ambo mambarikan carita, urang mandanga, ado barakaik ka ambo taraso. Jadi awak mandanga carito urang-urang kiramaik ko, Bu, ado berkah. Ndak samo mandanga carito ka kancia ke, Mak, kan? Carito ka kancia dah, ngak, a guno, eh. Kalau iko ko, Mak, gadang manfaatnyo. A gadang manfaatnyo, hikmah pambalajaran nan kito contoh dari sajarah iduik baliau. Yo ndak? Baa nan nyo karajoan, mungkin mudah-mudahan tibo lo di awak. A yang Allah barikan ka inyo, untuang diagiah lo ka awak. Yo, Bu? Jadi, Mak, tu ado lo ujian ciek lai. Mano? Yo, Buya. Pailah, batarak lah. Batarak lai ko. Samo lai sudah tadi. Kama bataraknyo, Mak? Angkau, wahai Pono, batarak ka Gunuang Sarawak. Ka Singalang lah. Eh, Singalang je ganjia. Gunuang Sarawak. Gunuang Sarawak tu, Mak, kalau pai bisuak, Mak, ka Banda Aceh, awak lah ampia-ampia tibo ka Kuala lai, Bu. Awak kan mandaki tu, Mak. Ah, mandaki, atau manurun-nurun ka bawah lai. Ah, ka kingkinyo Gunuang Sarawak tu. Gunuang yang paling angker di Banda Aceh. Sahinggonyo, Mamak, di sasimpang kaki gunuang tu dibuek tangkurak silang, Bu. Ah, namonyo hutan larangan. Siapo urang nan pai ka gunuang tu, namo pulang lai. Ah, ujian guru, Mak, ka sinan lo awak disuruah pai batarak. Ado lah. Guru namonyo guru, kan ado carito lah. Ko mati, icam lah mati nah. Barangkek, Bu. Tibo di kaki Gunuang Sarawak tu ado batang aia yang sangaik janiah, Bu. Sabalun masuak ka hutan balantara, ka ateh gunuang tu, baliau mandi cam tu. Di Buya ko mandi di batang aia tu. Nyo mandi, dibaco doa mandi di baliau. Wah, ka masuak hutan angker, Mak. Ula garang-garang, wo, harimau ka manangkok, singo ka manaiak, ancam lah binatang. Wah, 40 ari, 40 malam, malam muai, Mak. Lah dibaco doa, masuak gunuang, wah, mati lah, Mak. Mandi baliau di batang aia tu. Dibaco doa mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, ai sidang dewa. Assalamualaikum, ai sidang di aia. Mailaklah engkau aku ka mandi, mandi aras, mandi kursi, mandi luah, mandi dakalam, mandi nyawa sarato tubuah. Nan partamo, sehat batang tubuah aku. Nan kaduo, tarang ati aku. Nan katigo, tunduak sagalo mukhaluak kapado aku. Nan kaampek, kasih sayang sagalo manusia kapado aku. Nan kalimo, aku mandi aia Nur Allah, aku mandi aia Nur Muhammad. Elang gumelang cahayo batang tubuah aku. Cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo Bagindo Rasulullah. Perbuatan jin setan kumbali kapado jin setan. Perbuatan anak sidang manusia kumbali kapado anak sidang manusia. Perbuatan si antu rayo pulang kapado si antu rayo. Aku ditinggam indak talok, digayuang indak sampai, dituju indak mangkuih. Barakaik kalimah la ilaha illallah. Pui, mancilan batang aia. Ha. Tu lah pusako tu, Mak. Epek lah, Mak. Itu doa pusako buya awak tu, Bu. Apo lah tu? Mandi awak. Ndak, nak kan ndak talok piluru, bau tak tarang. Talok tembak, manusia manembak awak, tak tarang. Sanang urang jawab. Muncuang bakumbah, pi urang sanang mandanga. Ha, kuat. Sudah mandi, lansuang barangkek mah ka gunuang tu. Tibo di gunuang tu, mah, tu bae basemedi tu. Samo dia, ya, sabananyo, batapa namonyo, menyatukan awak dengan pencipta alam dalam kesunyian. Ah, ado, Mak, sadang batarak tu, ha. Jan ka harimau nan ka manguwi, jan ula nan ka mangaluang, Mak, jan kalo nan ka mamantak, rangik sikua jo nak tibo. Ya, Mak. Pandai takah tu doa nan dibaco. Ngetek ula deh. Tapak. Antengan ko, ko dikuih, den ka mati kini. Apo lamonyo, Bu? Riwayat mangatokan 40 hari, 40 malam. Baliak, sudah ujian, pulang. Tibo di pasantren. Alah pulang kono. Alhamdulillah, Buya. Lino baa, nan do, nan do baa tu, Buya. Ni alhamdulillah, pono. Sayang Allah ka ang mah. Ah, tu dia tibo di pondok, tak ada ngaji tu, Mak. Nak ngaji dah lah, lalu. Tu alai, pada suatu hari, urang mangaji pagi di pasantren, Buya ka mangkek tuanku mah. Kironyo tasandek surah kaji mah. Sadang basupak sintuang mangaji tuanku-tuanku gadang tu, urang bampek di tu, ado dalam tu. Kironyo tasandek surah kaji. Buya lah paniang lo, alah makna weh. Alah surah. Maiko Buya. Tabik paluah adinyo kaji tasandek. Kalau kito mangaji di pondok, mah, satu. Kalau mangaji pasantren tu kitab gundul tu, mah. Ndak babari tu. Ah, tu baco tu. Tu no saraf malaluan tu. Iko ndak tantu surah, ndak tantu makna ndak jaleh. Suruah lo ungku-ungku lain. Tak ado dapek. Haniang sabananyo suau ndak ado kaji tasandek bakah. Kalau mangaji tasandek kaji bakah, lah tantu surah. Di nan kato si Abdul Rauf, japuik pono lah. Ah, pono japuik lah. Pono japuik. Kok dinyo ka tantu kaji. Ah, nan kato kawan-kawan namonyo, ungku-ungku banyak ko. Eh, Buya. Sedangkan kami, yo, nan mangisai ngaji nan tu, lah paling pono. Iyo, ado ngaji lah, pado nan tu lah nyo. Apo lu? Mak tantuan dek awak. Ayolah, Buya. Ya, pono sadang lah baparak. Nyo naiak tanah pisang ko. Tibolah kawan. Pono! Tu. Ya, surau-surau. Campak di pangku lah. Ngabui lai ko pondok. Tibo di tampek mangaji, nye duduak di nan, nye, namuah lah buang dah. Ko lah ka tabaduaknyo. Ah, tu, pono. Iyo, Buya. Ko lah duduak. Nah, awak siko lah, Buya. Ko lah. Dak. Ah, sakali kini ko pono, ah, siko duo. Ah, dek sakali kini, ha, jadilah. Ya, batua lah ko. Ah, tu lah duduak ka muko, ndak lah ka muko ka buya nyo duduaknyo, sinan duduaknyo. Ah, buya. Tu lah pono, ah. Kami lah jak tadi lah kaji tasandek, ah. Mana ndak tahu, surah ndak jaleh. Tu kami lai laka. Cubolah pono caliak lah. Kironyo mamak Allah mambarikan ilmu ka baliau, nyo baco kaji nan tasandek. Jaleh maknanyo mak tahu mukasuiknyo. Sahinggonyo lalu kaji nan sabari tu, nan tasandek tu, mamak jo papak, tabukak sumbek. Tamanuang si Abdul Rauf. Tu lah, itu mah lupo, ya. Tamanuang lungkung lain. Ah, ado lah sudah mah, pono pai lai. Indak duduak lai. Alah, buya. Alah, pono. Pak kalua lah, buya. Iyolah, ya. Ya, pai. Ya, bilo parak liak. Labiah pisang ajo liak. Ako lah baliau ibu bapak-bapak, nan guru kito tadi. Tu alai lah sudah lo, lah banyak kamuliaan. Jadi urang-urang lain ko labiah pikia nyo ko, ah, lah kalabiahan pono ko, ya. Banyak kamuliaan inyo pado awak. Ngaji ndak doh? Nah. Jadi baliak, Bu. Au ujian lai. Diimbau nyo pono ko di buya lai ko. Pono. Yo, ya. Iyolah. Beko malam, tolong pakuliahan kitab Buya di rumah ka surau sadari. Ako lai ko, mampakuliahan kitab dari rumah ka surau. Sagalo kitab Buya nan di rumah, angkuik ka surau sadari. Tu ari ya, tu lah. Ah, tu lai parangkuik kitab tu. Lah pindah kitab dari rumah ka surau sadonyo, Mak. Malam beko pono kito mangaji duo. Ha, mangaji duo lai. Wak duonyo pono, alainyo setor lah. Wak duonyo bia, yo. Kungkun alain, Mak. Setor. Kito mangaji di sanjo sampai subuah. Ah, pono batua di, ya. Ha, ha. Dah main sa, Mak. Babono-bono, yo. Kunci pintu surau. Pintu gadang, pintu ketek, kunci. Kito mangaji baduo laki subuah. Wah, pono sanang ati. Banyak kurang siko awak nan dapek ngaji duo, ya. Kok labiah samo ini. Kok duo. Baik mangajinyo, Mak. Dibaco kitab ciek. Diambiak kitab, baratuih banyak kitab, Mak. Bahkan baribu kitab banyak, eh. Ah, baco pangka. Diambiak kitab ciek. No. Co. Siang bia co kaji yo. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Rumah takil, eh. Ha. Pangka baconyo. So terakhir. Asah. Dulu kitab ciek lai. Baco pangka. Tu terakhir. Dah. Di kitab ciek lai. Bara banyaknyo kitab, Mak, mangaji samalam suntuak, cuma nan babaco pangka jo ujuang, pangka jo ujuang, pangka jo ujuang. Dari sanjo mangaji, Mak, pukua 3 lah salasai. Nan kato Buya Asep Abdul Rauf, no, iyo. Sabalun subuah masuak, kitab Buya antaan pulang sado liak. Malah lah mamak. Pono batua nyo. Ini ya, ini ya. Ndak ado panek mangaji taraso rumah, sudah mangaji mangkuik kitab lo lai. Kaki tegak salah lo. Ha. Ah, tu lai ibu bapak lah tacurah sagalo kaji kitab ka baliau. Hanyo mangaji samalam suntuak, sagalo kitab-kitab ko lah dalam kapalonyo sajo. Ah, itulah kamuliaannyo nan guru kito ka ibu bapak. Iyo lai, Mak. Ujian terakhir lai. Ujian terakhir lai, Mak. Ah, ujiannyo jo anak gadih. Pono? Iyo, Buya. Malam beko Buya ceramah jauah. Tu ba, Buya. Apo icek, Buya? Mangangon Buya ko. Oh, ndak, ang ndak pai dah. Ko nak pai wak dah. Nan beko malam pono, karano Buya jauah caramah, mungkin agak lah talaik pulang. Nan adiak, tolong unyian beko malam dih. Ha, jadi jago adiak beko malam. Lalok dinyo beko. Matauan beko, ko takajuik adiak, adiak gadih. Cak mano? Jadi, Buya. Pailah Buya bacaramah, Mak. Kironyo nan ko sudah ko iyolah lamo pulang. Pailah malam lah sudah sumbayang Isya, Mak, tu ka lalok lai. Ko tibo takantuak datang. Lalok baduo dalam biliak jo anak Buya. Nan anak Buya lalok di ateh sofa, awak lalok di bawah. Nak lalok baduo tu ko. Emang ni anak Buya lah namonyo, anak gadih, wak. Wak bujang. Sanjo liak maman yo. Ari lah deh, wah lo, eh. Alah ka malam, ruponyo yo talaik Buya ko pulang, Bu. Ruponyo lah pukua 10 kateh, tibo angin kancang. Di anak angku saudaro ko padusi rambuiknyo panjang, Mak, sampai ka jantong pati ko panjang. Putiah warasia, bantuak bingkuang takubak. Amak ngayam mak jo tu, eh. Jadi, ibu bapak-bapak, baa lai. Di angin kancang tibo, anak Buya ko lah rambuiknyo panjang, diambuih di angin. Nan pono lalok di bawah, Mak, ditalampoklah nan rambuik ko di bawah angin, dilampoknyo mungko buak pono ko di rambuik nan anak Buya. Wah, Mak, lalok ko. Digali mungko. Ha, eh. Ya, rambuik. Ha, rambuik nan gadih. Awak lalok ko anak gadih, rambuiknyo tempik mungko, ah. Yang kebetulan ibu-ibu bapak-bapak, ibilih pun datang untuak manggoda. Napasu pun mulai datang ibu bapak, a nan kato setan, kesempatan gigiah. Lo lah kalau kini. Ha, kuat leko. Nan kato ibilih, lanyau. Nan kato iman, jan. Habih gaji ang. Batahun urang mampajuangkan kaji, ujan, paneh, ujian, cubaan lah dilintasi, kini dek gara-gara nan sangaik ko, punah tande sadonyo. Ko nan kato iman tu. Bacakak lah mamak anto ibilih nan jo iman ko tadi. Akhirnyo wakatu tu, Pak Bu, mananglah iman. Atu nan tapikia di pono, "Ya Allah, lindungi ambo, ya Allah. Nan Buya alun pulang lai. Pasu ambo lah bagejolak." Akhirnyo, Mak, daripado nyo malakukan perbuatan yang dilarang oleh Allah, malahan anak guru awak lo lai. Daripado nyo malakukan, Mak, nyo ambiak batu, ditapuangnyo ka malunyo. Nan galak lah, Mak. Ko nak situ andi-andi ko, mau ngecek urang kuah-kuah. Ko sabalun ambo manyampaikan kaji, mamak jo apak-apak. Ambo susun jari nan 10, ambo takuakan kapalo nan ciek, ambo ujam lutuik nan duo, ampun dirilah pamanuhi. Yang sasalah lo, Mak, Buya tu inyo tanyie bala. Hanyo ado masonyo, itu memang kenyataan tu. Karano ado apa, yang malin di imam tu. Tanyie seh. Hanyo ambiak batu, Mak, nyo lakak. Sap! Pacah sakali, Mak. Sahinggonyo nan pono ko pingsan, Mak. Darah nak tangguang banyak kalua. Nan nak gadih lalu gauahnyo. Nan pono ibu apak lah pingsan, kamaluannyo lah kapiang. Tangah malam ibu apak lah haniang pulang Buya Syekh Abdul Rauf. Tok pintu. "Assalamualaikum." Haniang sah. "Assalamualaikum." Akhirnyo ndak jago, bai tundo pintu lai. Kironyo mamak pintu tangga, dicaliak ka biliak, dicaliak anak murid lah pingsan, darah lah banyak sabana. Dicaliak anak gadih lalok sanang di tampek tidua. Anak murid lah bakubang darah. Manangih Syekh Abdul Rauf, "Ya Allah, ya Tuhan. Ya Allah, ampuni doso ambo, ya Allah. Kok tahu ambo kamudi ko bana imannyo anak murid ambo, ya Allah. Lamo ambo maagiah ujian mode ko bana, ya Allah. Manangih Syekh Abdul Rauf, ibu bapak-bapak. Mancaliak anak muridnyo, kamaluannyo lah kapiak, badarah-darah. Dipaluak anak murid, Mamak. No, no, no. Niang lah pingsan, Mak. No, no. Niang aja, Mak. Sampai subuah, Mamak jo Apak, Pono ndak sadarkan diri. Kinyo lah sadar, pai diupikkan kamari. Syekh Abdul Rauf lah talonsong mauji anak murid. Disangko kok ndak barasil, kironyo lolos baliau. Lai ado juo di Banda Aceh sampai ka Sabang kama-kama mah. Lai ado juo urang nan pandai ubek. Ndak ado nan balaku doh. Sainggonyo Pono ibu apak putuih rasaki tanah itu. Sampai baliau maninggal dunia, inyo ndak punyo bini, indak punyo anak. Sampai kini nan batu palakak tu mah basimpan elok-elok. Sia kiro-kiro ujian kano mode ko, Bu. Mangkonyo ujian yang paling berat adalah wanita. Banyak urang tarambau di urang padusi, Bu. Urang padusi ko memang berbahaya. Tapi kalau lai awak lolos, cepat, Pak. Ibu, sampai kini baa lai, lah putuih aso ubek, kama ka ubek lai, namuah lai. Tibo lah maso katikonyo, Mak, lah barasil, lah lolos dalam ujian. Imbau Pono baliak, ko lah sehat lai, ko, man lah majago lai, Mak. Amuah lai, Mak Ong ngecek, Bu, yo. Amuah lai, namuah lai, kata. Ha, labiah tantang itu. Di tarakhir, lalu ujian lai lah. Habis ujian. Maimbau Pono ampek mato. Pono, yo Buya. Ilah. Awak baduo jo mota Pono ye. Yo Buya. Kini angkau lah barakhir. Sagalo ujian dan cobaan lah angkau lewati sadonyo. Allah sayang ka angkau, Buya takah tu pulo. Nan kini angkau Pono, sagalo kaji nan ado di Buya, sajak di kapalo sampai ka ampu kaki, lahia batin, dunia akhirat, amal dan pangamalan, tatuntuang abih ka angkau kasadonyo. Satu pun ndak ado nan tingga, baiak nan sapinggi, baiak nan saganggam, baiak nan tasirek, walaupun nan tasurek, sadonyo Buya corohkan ka angkau sajo. Kini, wahai Pono, lakek gala angkau Syekh Burhanuddin. Nan gala ko Pono amanah guru Buya dulu. Kalau Buya di barangkek kamari, nan kato Buya Syekh Ahmadul Kusasi, ado urang balimo ka mangaji, salah satunyo Tengkak, lakekanlah gala ko ka inyo, ako angkau yang punyo gala. Kini, wahai Pono, angkau lah Buya agiah SK, lahia batin, dunia akhirat, sagalo macam kaji saduduanyo lah tercurah habis. Kini angkau dapek izin pulang ka Minangkabau. Islamkanlah urang ranah Minang. Jadi, ibu bapak-bapak, ako namonyo Angku Si Burhanuddin lah dapek izin pulang kampuang. Balapeh tu, Mak. Bara banyaknyo ibu bapak malapeh kabarangkatan Angku Si Burhanuddin ko pulang ka Minangkabau. Ko bana lah sayangnyo baliau Syekh Abdul ka Buya. Nan baampek inyo pulang lo. Ko lo ko. Caro Ibrahim Datuak Murung Panjang, si Musin, Mutasir, Buyuang Mudo. Mancaliak Pono pulang atau Angku Si Burhanuddin pulang, nyo pulang lo. Cuman nyo alun ado izin untuak pulang lai doh. Cuman mancaliak Sampurono pulang atau Angku Si Burhanuddin pulang, nyo pulang lah. Capek jalan carito, mamak jo apak-apak. Sampailah mandarat Angku Si Burhanuddin ibu bapak di Pulau Anso. Yaitunyo di Ulakan tu ado namonyo Pulau Ansa. Di sinan ibu bapak transitnyo baliau. Alun buliah masuak ka kota Pariaman atau Padang Pariaman, ibu bapak. Baa mangko alun buliah masuak? Karano zaman itu bergejolak urang balimuik itam di Padang Pariaman. Sia lu, Mak? Si Kalik-kalik jantan gagak tangah padang alang manyembah. Ikolah kasatrianyo urang balimuik itam di Padang Pariaman, ibu bapak. Itam keceknyo Padang Pariaman itam, putiah keceknyo putiah Padang Pariaman. Patuih bisanyo imbau, Mak, kilek bisanyo panggia. Api manyambua di muncuangnyo. Ko lawan guru kito, ibu bapak, nyo ka masuak ka Pariaman. Ndak mudah lo tu lo. Ha, bara, ibu bapak, kalau kito renungi dan kito resapi, takah ko lah perjuangan guru kito demi Islam mambaok ka awak. Ah, mangko jo amak-amak jo apak-apak, ari lah sangah 12. Nan jaleh buya awak lah tibo di Pulau Anso Duo. Baa lo beko lanjutan carito, Mak, tuntuang dipanjangkan Allah umua awak. Basuo juo kito, bisa awak manyambuang carito. Semoga kito dapek barakaik, sayang guru ka awak, sayang Nabi ka kito, tatuntuang kasiah Allah bagi awak. Insya Allah, dunia kito salamaik, apo lai isuak di tampak akhirat. Sapanjang kaji nan ambo sampaikan, kok tadorong ambo mangecek, ambo mohon maaf. Baa di kito samua lagi maaf, boh, doh. Lai, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.